Цинги асида абун букӀана, ГӀусман-хӀажиясул гъосдехун букӀараб бухьеналъул бицейилан абун. ГӀусман-хӀажиясул бухьеналъул, ГӀусман-хӀажияс лъикӀ бицунеб батила дидасе гъосдехун. Колхозалъ дун витӀун вукӀана машина цӀураб къарпуз бичизе. Ва Буйнакскалда вукӀана дун гъозубалда рещтӀун вичулевха. Ватанасда дун гъогъо бичулевха. Аз цӀерани гьаб жо дицха босана, босун тӀаба росдал гӀадамазе бикьизе. Гьаб дун гъов бичизе течӀо. Цинги эсул дубав букӀараб, кӀиго нухалъниги ниж дура, досул доб цебе букӀараб, мунз букӀараб рокъор данделъун, гӀелму цӀалил мутагӀил ракӀун гьеб жо гьабуна, Хас МухӀаммадги дога ахӀун дуба, тажвид малъизе тӀамуна гӀезегӀан чазда. Гьединаб бухьен букӀанаха. Бухьен букӀанила ружалъе цо жо гӀела, гъов жиндир гъов заманаялъ кӀудияс жиндирго васас вас нижер лъалев МухӀаммад Расул гъов вукӀарав имам, гъосухъе гӀелму цӀализе гьанив витӀана, хадув ваккизе живго гьанив вачӀана. Бухьен букӀинчӀебани гъов гьанив вачӀинанищ? Гъосда хадув СагӀид-афанди гьанив вачӀана. Гъов нигӀматалъеги шукру гьабизе лъазе ккола гьаб жеда. Цинги бухьен букӀинчӀебани кӀудиявги гьанив вачӀинароан Къелделил кӀалахъе, аб кьур къедал гъорлъе. СагӀид-афандиги вачӀинароан, АхӀмад-афандиги вачӀинароан. Гьел гьеб нигӀматалъе шукру гьабизе лъазе ккола. Жакъа абалда нилъ данделъиги гьеб нигӀматалъул хӀасил буго. Жакъа аб Дагъистаналда бугебщинаб гӀемерисеб гӀелму тӀибитӀараб бакӀ ГӀаса МухӀаммадаса батаниги, ГӀусманидаса батаниги, Къура МухӀаммадаса батаниги, гъол Хасавюрталда рукӀарал гъол АхӀмад-афандиясул абабил гъура рукӀарал ратани, киналго кӀудиясул балагьиялда гъоркьа гъозулго бухьен букӀарал чагӀазулса буго гьасагӀат къватӀибе бачӀарабщинаб гӀелму. КӀудиял чагӀазулгун, ГӀабдулхӀамид-афандиясул, бакълъун кӀудиясул, гъозичиясул гъозул бухьен букӀинчӀел чагӀазулса къватӀибе бачӀараб щибниги къватӀибе бачӀараб жо гьечӀо. Дида лъала кӀудиясулгун бухьен букӀинчӀел чагӀазул цо мутагӀалим лъала дида жиндиго рокъор ругел лъималазда Къуръан малъичӀев. Саламат гӀелму цӀаларав чиха. Гъосдасаги дагьа гӀелму цӀаларал чагӀаз Дагъистаналда гӀемерал хӀалтӀи гьабунаха. Гъос жиндирго рокъор ругел лъималазда Къуръан малъарагӀан жо гъосухъа бажаричӀо. Гъо кӀудиял чагӀазда бухьараб жоялъул баракат букӀун, абаласа къватӀибе бачӀараб буго гъоб кинабниги, гьагъа дица рехсаралщинал чагӀаз къватӀибе бачӀараб гӀелму. Гъоздаса гьал дица рехсарал абабил гъорал цӀараралги, гьаза ХӀажияс МухӀаммадил гъорал цӀараралги, ГӀусман, ГӀаса МухӀаммад, Къура МухӀаммад, гьагъал Сидикъил ГӀали, гьал чагӀазда къватӀибе бачӀараб гуро Дагъистаналда гӀелму киб бугеб тӀокӀаб. Нилъее бихьулеб жакъа буго бечелъи киса бачӀун бугел. Гьел кӀудиял чагӀазда бухьинчӀеб бакӀалдаса букӀунаро гьеб. Щай гъо бухьарал чагӀаз букӀуна хӀасил? ХӀасил букӀуна гъозул ниятги бацӀцӀадаб букӀун, гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло гьабураб букӀун.